Salut à tous, je suis ravi de vous retrouver dans cette nouvelle vidéo. Dans cette vidéo, je vais juste vous montrer une petite astuce pour pouvoir réparer votre téléphone chez vous à la maison. Disons un site qui va vous permettre de réparer votre téléphone facilement vous-même à la maison. Alors n'oubliez pas de vous abonner, vous savez, on est toujours ensemble. Bien, pour ceux qui disposent d'un téléphone Android, vous vous rendrez sur Chrome. Mais par contre, moi je vais rentrer sur Safari. J'ouvre Safari comme ça. Et vous allez juste cliquer dans la barre de recherche Site X. Voilà. Comme si, voici le site qui est là. Ici, c'est un site qui va vous permettre de réparer n'importe quel appareil, que ce soit téléphone Android, n'importe quel appareil, ordinateur, imprimante et autres. Donc, moi, je vais sélectionner un téléphone Android. Je vais taper, bon, disons iPhone. Voilà. Vous allez voir. Hein. Voici tous les iPhones qui s'affichent. Tous les iPhones qui s'affichent. Je vais sélectionner l'iPhone X. Voilà. Voilà, ici ce sont les différents pannes. Si vous avez un problème de batterie, un problème de caméra arrière, un problème de haut-parleur et autres. Moi je vais sélectionner la batterie plus facilement pour vous. Voilà. Donc ça c'est parti. Ils vont vous montrer les différentes étapes pour pouvoir démonter votre téléphone et réparer. Ici on nous demande de dévisser les deux vis d'en bas. Ensuite on nous demande de descocher. Vous voyez, il y a pratiquement tout ici. Vous allez retirer votre téléphone tout doucement. L'écarter. Voilà. Vous voyez. Vous suivez à la lettre ce qu'ils vont vous montrer. Vous voyez, ce sera plus facile de réparer chez vous. À la maison, votre téléphone. Donc, c'est fiable. Vous allez plus pouvoir dépenser votre argent ailleurs. Vous allez vous-même réparer votre téléphone à la maison. Vous voyez. Voilà. Donc, merci pour vous montrer cette petite vidéo et merci à la prochaine.